Census Kamari Lenina Moirang College Enumerator Amadi Supervisor Singi Training Satanaba Honoring Ida JFD Student Wingi Tommy Sing Training Adu Pangthokkadaba NRC update Tawdri Mamang Census Pangthok Hena Campaign for Just and Fair Delimitation Sangshilakpa Kongjang Isaruk Amoina Moirang College Census Kamari Lenina Enumerator Amasung Supervisor Singi Training Pangthokkadaba Habage Akaknaba Pawma Fangwadagi JFD Students Wing na College Adu the Sanction Key Adubu Mapam Madu Hana Leramba Manipur Police Personnel Sing Student Wingi Tommy Sing Adu Ating Piki Maduna Maramoriga College ki get Mamang Nakalani Marakta Ngahak Munaki Tungda Student Wingi Tommy Sing Aduna Training Hall Tamna Sangsinduna Training Adu Hodri Mamangda Ating Piki Loyana Training Adu the Saruya Bala Kibo Official Singda No NRC No Census Sign Taba Placard Sing Student Wingi Tommy Sing Aduna Amamam Pahelga Matungda College Adu the Gehalan Ki Tungda Moirang Police ki ahem personnel sing mafam adu da sangsilaktuna students wing gi thomi khara detain tawki ngasi ki khongjang adu gamari lenena jab de student wing gi convener naurem wangam bana fongdorpada lamdam sigi miam kaisum sangi punsirol amada phajin punsilaga thamba yaroi tungi mirol kanaba honabada mahiroi khunaina sangsilakpa khongjang singda security forces su ayat papi bigano mitopna yelomi singda noma kangdra makhal kyagi saitheng piraklaba fawba laingak asna yengduna leiri pibam masida aikhoyi Laivak Aikhoina Kanbagi, Mathau Taba du Laklay, Mitop Kandokana State Asida, Census over Yaru Haiduna Miana Taliba, the Manasiki Mayota Langana Tabak Tobigan Haida Fongoki. Moirang College Census Training Tatana Bagi Damata Yungkoktina Bagi Training Pangthokkadaba Kogi Mahiri Kunai ga Puna Kusamna Puna Timinare Hai Baje Tasena Haizening Baji Kashum Sangi Punsirol Amada Akoi Misam Miam Jibu Tamaga Akoi Maning Tamba Sakba Yaroi Aduna Tasena Hairaba Matamda Ngasi Ngasi Laibak Sigi Oiriba Situation Sigi Makapuna Government decision Logadavani Miam Zigi Oiba Yellow Fruit Jibu Kanabagi Damata Irisha Ifrusa Sing Jibu Kanabagi Damata decision Logadavani Sida Lokabatagadi Nakoina Toning Bato Egg Logam Pangera Akoina Sanging Miway Kunai Zigi Oina Hak Kongong Pamatamda Mahiri Kunai Akoina Tumina Latoy Masiki timing Jida Akoi Labang Miam Zio Akoi Kanate Tungdala Kadu Miro Zigi Akoi to Labang Dana Akoi Hatsibu Tan Bagi Damata Tolokivani Masi Kangaga Irisha Ifru intellectual section Kudimakta Ladiba administration the law and order Pibiriba Akoi Kudimaki Tungdala Kadu Miro Zigina have the Kanviraga Punamax Yaminasi Amadi Tungi Miro Sibukan Minasi Haidana